Jesuh in kan sualnak leiba in peksak thluh zo ruangah Pathian hnenah a tak in famkim zetin na cawl thei. Nitin Manna, 2021, May ni 13, tlawngkai ni li. Jesuh in kan leiba in kuansak thluh zo. Hebru bung 10 cang 12. Asinain Khrih in sualnak hrangah raithawinak cu voikhat a pek ih cumi cu kumkhua daih a si. Cuih hnuah Pathian vorhlam kam ah a to. Pathian hnenah leiba tum zet kan nei timi na thei maw? Paisa leiba si loin sual leiba a si. Pathian hnenah kan sam thei lo dingmi sual leiba kan nei. Asinain Pathian in in duhdawt tuk ruangah cuih leiba cu kuansak dingin a Fapa neihsun Jesuh cu leitlun ah a run thlah. Sual thei lo, sual nei lo, sual tuah lotu Jesuh in amah ih bakmi si lo, kan sual man leiba cu in samsak thluh zo. Duhdawtmi rualṭha, a tak in kan sim ahcun Jesuh in famkim ti hman si loin luangliam in leiba in samsak zo. A nungmi lei le van sersiamtu Pathian Fapa Jesuh cun minung famkim ah rung cang in kanmah ai ah thihnak a tuar. Jesuh cu Pathian a si ruangah a raithawinak cu a liamcia, atu, a ra lai dingmi milai ih tuahmi hnakin a maksak a si. Jesuh ih raithawinak cu a liamcia caan ih minung pawl, atu fang ih minung pawl le a ra lai dingmi caan ih minung pawl zate hrangah a daih cang thluh. Veikhat raithawinak in sual zate a kholhfai ṭheh. Jesuh ih raithawinak in leiba a hleiluan in a sam thluh, ziangahtile a thletmi thisen cu rannung pawl, caw le me thisen pawl hnakin a let tampi in a sunglawi. A thisen cun Pathian ih thisen rori a si ruangah kumkhua a daih. Kumkhua in na sualnak a kholhfai ih kumkhua sual ngaidamnak kan co thei a si. Duhdawtmi rualṭha, hmailam caan ih thil ṭha lo na tuah tikah na sualnak hrangah raithawitu, na leiba a hleiluan in a lo samsaktu Jesuh ciing ringring aw. Pathian hmaiah rinngamnak thawn na lut thei, ziangahtile Jesuh in na hrangah famkim zetin a lo tuahsak thluh zo ruangah timi thutak hi ciing ringring aw. Jesuh thisen ih khuh thei lomi sualnak zianghman a um lo. Duhdawtmi, Pathian in a lo pekmi thluasuah cu dingfelnak thawn na cosang thei, ziangahtile Jesuh in na leiba pawl a lo kuansak thluh zo ruangah.